Hello friends, aji ekta issues apni khan logote share kuribo mon ase, that is IBI issues. To etu share na kura agete apni khan logote bi appeal kuribo mon ase, gurum ase, karne thanda lagise koile, thanda lagise koile, trees ena ekta hoile bi lagabi koina apni khan logote appeal kuri ase. Okay, back to the points, back to the issues. Recently, ajikali etu pictures social media te circulations hua ase, aro etu tu IBI khan para attack kurise koi kena, marise koi kena, etu social media te circulations kuri ase. Hoile bi etu tu police stations para, West Police Station te para etu confirm kurise ki etu incidents tu 2014 laga ase, aro kunba para etu circulations kuri ase koi kena etu clarifications dise. To etu karne apni khan bi aware thakibi, etu tu 2014 laga ase koi kena apni khan ke janai di ase. Hoile bi, the issues of IBI, the problems of IBI, influx of IBI, illegal immigrants, not only IBI but illegal immigrants as a whole. Etu tu ekta important issues ase, ekta important problems ase Nagaland te, especially IBI, illegal Bangladeshi immigrants. Dunia te kote kote hoile bi jai kena kam kuribole paribo. Hoile bi etu karne ekta process thake, ekta legal process thake. Ki karne manu khan Bangladesh te para aha khan tu etu illegal Bangladeshi immigrants etu koi ase koise koile, documents khan nathaki kena, passport khan nathaki kena Bangladesh te para West Bengal, Assam, North Eastern state te ghusi kena Indian citizens laga documents banai loi. Documents banai loi kena tai khan, they becomes a legal citizens of India. Etu manu khan ke illegal Bangladeshi immigrants koi ase. India te kote kote jaga te bi ahi kena yate Nagaland te kam kuribole paribo. Nagaland te bi kote Naga manu khan bi kote kote hoile bi India te jai kena kam kuribole paribo. Tate eku problems nai. Hoile bi ketia non-Indians bahar te para ahi kena, be it Bangladesh hobi, be it Nepal hobi, be it Sri Lanka hobi, be it kote kote laga ki ki laga country hobi, hoile bi ketia immigrants khan ami khan laga country te ghusi kena Indian citizens laga etu status pai jai illegally, aru tahan as an Indian citizens kam kuribole shuru hoi jai ete, that is termed as an illegal immigrants. Etu illegal immigrants tu tai khan tu kinika koina legal citizens hoi ase koile, ami khan laga systems, ami khan laga systems se tai khan ke etu legal citizens banai di ase. Tai khan ahibo, Aadhaar card banai loi ase, Aadhaar card kote para banai ase, ami khan laga system te para banai ase, Indians laga citizens hoi jai. Ami khan laga residence certificate, jaga la residence certificate banai ase. Etu khan tu kun issue kuri ase? Ami khan laga systems khan, ami khan laga departments khan, government department khan, village leaders khan, tai khan etu issues kuri ase. Etu ki karne issue kuri ase koile, chutu mutu poisa pabo karne etu issues kuri ase. PRC issue kuri ase, kiman te para pai ase? They are getting it with 50 rupees. Tahan ke extra commissions di dibo, tate para issues kuri ase. And they becomes a legal citizens. Aadhaar card issue kuri ase, legal citizens hoi jai. Documents banabo karne Aadhaar card lage, PAN card, Aadhaar card lage, residence certificate lage ase. Etu khan documents di di tu aro banai loi di tu khan. And then they becomes an Indian citizens. Aro ami khan laga shares ki ase, sob pai ase, enjoy kuri ase. Recently, Eid manise, to Eid mania time te Nagaland te, especially Dimapur, enika face hoise. Khali khali bazar, khali khali dukan, dukan close. Tai khan dukan bon kuri, tahan kam na kuri jaise koile, it becomes standstill, calm. Pura ban thakan jena enika hoi jai Nagaland se. Tahan la festival ase koile Naga manu khan experience hoi. Tahan laga absence laga experience hoi to. Shop hobi, dukan hobi, tai khan hi pai ase. Ki karne pai ase koise koile, ekta malik para dukan start kuribole koshish kore. Dukan start kurise koile, etu banabo karne etu poisa lage to. To nabana age te tai khan tu poisa di di de. Kiman malik lage ase, tai khan di di ase. To poisa, tai khan laga poisa te para hi etu ghor banai ase. Ghor khotom hoise koile, tai khan hi shop pai. Hoile Naga manu khan tu etu napare jai, advance dibole napare jai. Bishi manu. Aro kam kura khotom ho, dukan bana piche te dukan hudibole ahe, to dukan tu already book hoi jai. Enika ase. Ekta business start kuribole, Naga manu ekta business start kuribole capitals nathakile, strong nathakile, poisa nathakile napari jai. Hoile takhan tu, takhan la bitor te business community, takhan poisa rakhi kena, community poisa rakhi kena, kunba notun business manu ahise koile, join kurise koile, takhan loan de tu, etu para business start hoi jai. Dukan te kiba problem hoi jai, underground manu khan takhan ke protect kore. Sob dukan te bi dada tu thakibo de, ekta de, dada tu thakibo de. Protector tu thakibo de. Aru etu tu kun khan manu ase? Ami khan local manu ase, ami khan Naga manu khan ase. Aru kiba problem hoise koile, ahise koile, Ulta para hi ami khan nijor manu, ami khan nijor manu ke laga lagi kore. Tahan ke protect kore. Ami khan Naga manu khan kam nai, kam nai koi kena etu ahi ase hoile bi, etia sabi, ekta mistri sabi, tai laga fees sabi. Ek din te thousands plus ase. Jugali bi 600, 500, 600 pai ase. Kam kura khan bi minimum 400, 300, 400 pai ase. Chutu mutu kam khan bi. Labor force khan, manual force khan. Etia fabrications, ekta fabrications dukan te jabi apni. Jai kena tai la salary hudibo 14, 15, 16,000 thakibo. Ekta fabrications kam kura te. Kiman purise koile educations tu nai. Hoile bi tankha tu iman pai ase. Aro ami khan laga educated khan tu kini ho ase? Graduate hoi kena teachers laga kam kuribo, teacher laga din bhar kam kuri thakibo, din bhar dukh kuri thakibo. Aro kiman pai ase? Kunba tu 4, 5,000 salary bi pai ase. Aro bahar manu khan, tai khan tu ahi kena moina te ta chuli kati bi 15, 20, 25,000 enika pai ase. Chuli kate para, barber te para hi thousand, thousand rupees kamai ase takhan. Ekta share kuru mon thaka toh. Educated ekta levels ase, manual labor tu naparibo. Hoile bi, ami khan laga Naga manu khan bishi drop out ase. Class 5, 6 te para chari di, school chari dia la, 8 te para chari dia la, 10 te para chari dia la. Enika drop out bishi ase. Etu khan manual work khan te, etu khan constructions work khan te, newly skilled like mechanicals, fabrications, enika involve hoi jaise koile, enika kam hoise koile, enika te kam kurise koile, ami khan la youth khan kiman unemployed ase, tahan bi etu te field te ahise koile, kam kurise koile, etu take up, etu khan job khan take up kurise koile, ami khan la society change hobo. Hoile bi class 5 fail ase, government job nohoise koile kam nokuribo koi kena enika mindset ase. To ketia enika mindset thakibo na, ami khan laga society tu change nohobo. IBI issues tu ekdam serious ase. Ami khan laga leaders khan ke bi appeal kurise, morom para etu issues kuri thaka tu, documents khan issue thaka tu verified kuri kena nohoise koile, please, etu khan documents khan tu issues nokuri dibi, etu khan tu nadi dibi. Chutu mutu karne, pocket money karne ami khan laga future generations laga futures bikri nakuri dibi. So that's it, friends. Bishi kobole ase, hoile bi eman te para stop hobo, and I will see you in the next video.